Nā, i au e kōrero atu nei mō te mana Māori, e haere ana ētahi o ngā punenga puanani o te panekiretanga o te reo ki ētahi o ngā moutere o Te Moana-nui-ā-Kiwa me Amerika. Ko te kaupapa o tērā haerenga ā rātou, he whakatauira atu i ngā whakaakoranga reo Māori o Aotearoa nei ki ngā iwi o Kōkēī. Tēnei te tira panekiretana, tēnei haere ake nei. I runa i te karanga o te reo, i runga hoki i te karanga o nā uri o Te Moana-nui-a-Kiwa. Ko Tahiti, ko Hawaii, nā te mea he Māori anō wērā pēnei i a tātou nei, e whawhai nei kia ora tonu ō rātou reo. Ana ko mātou kei te haere atu ki atu, anei mātou, me tō mātou paku mōhio nei ki tō mātou reo, tēnā koutou, whai mai tātou i a tātou, tautoko atu, tautoko mai. Whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. 30 te nui o te tira haere, ka kotahi atu ki nā moutere o Tahiti areare, Kātahi ka rere atu ki Hawaii, ki te iwi Kanaka Maoli o reira. Ka taea e te iwi Māori, e ngā iwi Māori o Te Moana-nui-ā-Kiwa te whakakotahi i ō rātou tāngata kōrero Māori, ā, ō rātou tāngata e mōhio ana ki ngā tikanga Māori, ā, hei whakapakari i a rātou i roto i tō rātou ahurea, i i roto i ō rātou ahurea. Ki reira tuia noa ai te te taukaea Māori, te hononga whakapapa, ā, ko te reo a te matū te ia o tēnei haerenga. He momo wānana te panekiretanga o te reo, kei raro i te maru o Te Wānanga o Aotearoa, mō te huna matatau e whai ana i te reo Māori. Ko ēnei mātanga reo nā kaiwhakaako, a Tīmoti Karetu, Pou Tēmara me Te Wharehuia Milroy. E kawe ana mātou i te ngākau nui ki te whakaratarata atu ki a mātou anō, kia mōhio pai ai mātou ki a mātou anō i roto i ngā tau, ko mātou ngā kaumātua o runga i ngā pae o te motu, mā mātou anō mātou e mihi. Kāre whakaatu te koro Pākehā, ā, hoki mai nei mātou. Nā reira, koira tētahi o ngā āhuatanga. He whakaū i te reo Māori ki roto i a rātou, he whakamāro i te taura tangata i waenganui i a rātou. He kupu tuku iho mō tēnei reanga. E toru wiki te roa o te haere. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.